Isi halapu anghoi kepek abang longponpedet apot ajoine si pini inut abepari setsi pini abangke medical office abangke anerlo erdang office kangnivoi apotsi office inghapchek lokchek. Inut abepari chotsi. Pulo pulo tangte laso aphan komatlo therak nangke. Pini nelitum theraklo, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta therak nai mane therak melo. Inut abepari chotsi pini CM aphan langplot, secretary aphan langplot, pini EM aphan langplot, pini laso EM pini konatlo kedo ke, laso secretary pini konatlo do ke, labangso a CM atum pini konatlo kedo ke, apotsi amutpi abangke laso kulat abangke laso lam karlongle tik abang lake kulat ingpu longle. Laso aphan ma aphan ma kenepji, komat aphan kebengji, komat aphan pini klem ya lake thanglam ave tame klardak alamlo. যেতিয়ালৈকে কথাবোৰ ভালকে সমাধান নহয়, যেতিয়ালৈকে স্পষ্টীকৰণ নহয়, যেতিয়ালৈকে ক্ষমা প্ৰাৰ্থী নিবিচাৰে, ট্ৰেডিং লাইচেন্সখিনি কেঞ্চেল হৈ থাকিব লাগিব আৰু দোকানখিনি কেতিয়াও খোলা নহ'ব। Jongsi dukan ingpu chit pulote halake nelitum ahin bak lake kechesong patir pinang kongpo. Lapen laso along komane dak inut banghini a-Karbipi komane ladak do. Pini lang nang pule Karbipi atum parok aphan kedo ale ke lahelo. Pini ke komane parok si Karbi aphan kelangremsi nangkeraidun komat pen komat inut a-Karbipi komane a-Karbipi si nangkeraidun dak ase nangchepathedun. Komane a-Karbipi si nelitum aphan nangchetheng nangchechok aphan kabor-i. Komane a-Karbipi si ephan lam kangtang nangkethak. Komane a-Karbipi si ephan nangpatherak, ephan nang-aningje. Lason a-Karbi lahelo Karbipi atum bang amen ke komatlo pen Karbipi amen si kedo. Dak kacherai komatlo komane Pankaj Jain, komane keche ke BSS la kedo tame nangpachebong, nangpacharvo komatlo methang Karbi nang nangpacharvo. Lasi laso abangke Karbi Anglong Autonomous Council nang aphong aphong lo pu. Komane a-Karbipi jongsi non-tribal aphan kedolo pulo tangte laso arni pen masi ST a-rights mate tribal a-rights ke cancel vek nai. Lake laso arni masi cancel vek nai. Komantu si keche ke BSO aphan jongsi komane a-Karbipi kedolo pen halaso arni pen masi tribal a-rights ke pavedet nai. Lake aphong aphong lo itum choningri. Lapen kedamtang apor ephong phongni CM kaningje arjulonglo CM kehai. Same laso abang non anta ka-implement ma itum theklonglelang. Apotsi lalo. Lapen ethe alam jongsi Pankaj Jain jongsi laso atengsi non dak Karbi Anglong chedo ahe set ke pulo. Konatlo kekat ke? Karbi Anglong chedo ahe ke, kekatlo kechepatulok la. Konatlo kedo ke? Pulo chingki ahe ke. Nangchethanoi. Pi apotlo, koson apotlo, klem nang ma klemklelo, kopi apotlo klem pu jongsi nangchingki nangchingkap. Here rong pulo, pi apotlo kat rong ke. Lapen jongsi ahok ahak Karbi aphansi nangkelangrem, ephan nangkelangrem, council aphan nangkelangrem, labangso Karbi Anglong, labangso Sixth Schedule aphan kelangremsi, anerlo erdangsi, hithi dak medical office abangsi pini nangkirchek. Lata komane Karbi aphan pini promotion kipi longledet apot, komane Karbi aphan athe pini appointment angton overall control ke pini Pankaj Jain si ka-control bisi karjulong. Lasi ahok ahak Karbi aphan nangkelangrem, nangkeber lapen laso atengsi nangkeklem, nangkelangrem pensi nanglangpho si klem pule Pankaj Jain konat ma ketheklong hadak si kecheng ati abi. Pankaj Jain komat aso lo, komat amonit. Amonit abang eka. Hor kipi ladak emethang amonit komane inut banghini dokok pulo. Amutpi alam e pini lang nang pulote pini ahem asor ta aning kedok ahok kalang ne kalilo ne. Sitame ke-en abang mane Karbipi si enlo, laso Karbipi amen pensi pini beha bepar pathelo, laso Karbipi amen pensi pini angton parisimlo. Non-tribal atum ke jongsi arloso enlo pute arloso abang apen an akur chetok nang pu ke. Ahok lo ke di. Pute so Karbipi ke, Jain akur chetoklo tale Karbipi pu chipun-elo ma. Lasi pun-elo ke lasi, bentum a non-tribal aphan jongsi kedolo pune halabangso arni pensi angton tribal rights abang ingthan nangpo. Lasi ladak abangke pini EM, pini arni laso aputhak lamthe si ningje ahe pi apotlo. Mane EM tong ketoi abang ladak dokok ma, medical EM. Secretary jong pini apotlo dojoi ke, pini laso abang pini action en ahe pi apotlo. Mane ladak secretary jong pini kacherap dokok ma. Pini la-an lo ma pini EM secretary aphan aparting ruk lo ma, kiki-un abang pulo ma inut Pankaj Jain pulo tangte lasi Pankaj Jain chine jongsi diya chohang lam klardakde pulo tangte konat ma kachetong hadak si kecheng dak tebil. Amutpi alam abangke, Karbi Anglong Autonomous Council asai hem along jongsi inut Pankaj Jain pu akeche kebe jongsi nangkirchek hai pulo tangte di lake karchak abang dolo. Nombor isi karchak abang komatlo pulo tangte Karbi Anglong arlo ke klardak alam lo lake EM Surjya Rongphar kehai helo. EM Surjya Rongphar Pankaj Jain anung karjap kluk ajoine si pini laso Pankaj Jain abangke Karbi Anglong Autonomous Council asai hem ta nangkir haidetlo. Lapen Pankaj Jain abang jongsi Karbi Anglong Autonomous Council asai hem nangkirchek anta Karbi Anglong arat ra langphrong, nelitum anta langphrong chechak phrong pulo tangte Karbi atum ke kokthat chipi-et pen chipip chok achoklo. Me cheplong dut achoklo, ale avelo. Athe ke ilitum alongri arlo si bang keche kebe atum lapu-an ka council anghap nangkirchek anta chechak phrong pute kopilo le dolang ke. Konatlo Karbi atum ahem arit amethang adim lo pu konatlo ilitum karjap damji adim ke dolang ke. Karbi Anglong along jongsi itum la-an ta itum klem haihe chesong haihe pulo tangte. Lasi la Komal Jain ta lo, la Pankaj Jain ta lo, la ko-an la, laso a-Jain kedo atum Karbi Anglong Autonomous Council ke akhi adat kuti 5 kuti 6 a-contract ta latum si klemdetlo. Hala contract a-bill along a-percentage ke-en nang ta la, latum si klemdetlo. Lapen hithi kulat pini jo Karbi ape ri kejor pu ake lake amen chotlo. Ta kejor komarlo? Pankaj Jain si itum aphan pe Karbi ape ri pini nangkejor. Lapen pe ri kejor chot kalilang, Karbi Anglong akhi adar atomon dak kechochoran dak kalilang, non abangke ilitum asai hem a-office ana nangkirhaidet pulotangte pini ke Karbi Anglong arat aphan ke lake miso misir ason nangchechar lake. Lahelo amut pe alam abangke. Miso misir ana nangtintedetlo, non ke nangphere dordedetlo. Lasi Karbi Anglong arat jongsi chesongse pulotangte pini ke Pankaj Jain, penap ke Hanuman Bhandar, komatne, penap ke komatne Chauhan, adas atum ta lapuson nangkirbom pu lake. Lasi lake chesongvek nangji, chunvek nangji, Pankaj Jain aphan akulat ingkir ketik, a-trading license ingthanthe tik abangke, kachesong abangke lake ingtonnolo. Lapen pini dak Karbipi kro hem ne, kopi hem ne, ne chini pameme, seta laso Karbipi pini dak nangkarjap lut abangke, pini itum aphan nangpasiksak chot lake. Lapen methang bong chepatherak. Methang bong chepatherak lake. Hala Pankaj Jain pavang nang. Nangli kopilo dak inut akropi, inut akro nang daklo aphrang nangjarjap ham neng ke. Nangphan nangchingki kali ke netum. Dak Pankaj Jain mane chingkiji. Lasi Pankaj Jain aphan nangvekpo, labang vetik abangke, laso kulat ke lake ingpulonglelo, labangke klardak. Lapen la-anchot ta kalilang, la-anchot kalilang medical department along. Medical department along pini contract keklem tangho, supply keklem tangho, kopima lahai ke angton cancel nangji laphan. Kalang. Pini pen medical department along abangke ladak Health and Family Welfare, laso medical department along ladak abangke amat amutpi abangke alangphan keklem kedam abar sai pipe tan pu. Non karjulong ateng pulotangte Contract registration. Health and lapu Family Welfare. Medical department along labangso la sector along jongsi lang nang pulotangte ladak angton official staff atum ta kaphere ma aphan, EM aphan pherere, secretary aphan pherere, kaphere ma aphan pulote inutvet ma aphan Pankaj Jain aphan. Lasi Pankaj Jain komatlo? EM tong kirung kok ma, secretary tong kirung kok komatlo? Lasi আমাৰ স্পষ্ট কথা, পংকজ জৈন যেতিয়ালৈকে ক্ষমা প্ৰাৰ্থী নিবিচাৰে, যেতিয়ালৈকে কথাবোৰ স্পষ্টীকৰণ নকৰে আৰু সঁচাকে যদি কাৰ্বিসকলৰ ওপৰত দবদবনি চলাব বিচাৰিছে, সেই দাদাগিৰি যদি চলাব বিচাৰিছে, চিধা কৈছো, য'ত দেখা পাম তাতে থাপ্পৰ মাৰিম, কিন্তু তাতে লাভ মাৰিম।